Есімім Данияр Рахметжанов тегім. Қасымдағы адамдар менің шәкірттерім. Кәсібім музыкант, менгергем домбыраны. Хатанамда термеші дәріптеу де мол мұраны. Дидерекерс деген тобым бар, оған да міне 3 жыл болады құрылғалы. Бұл топта ән айтпаймын тек мен. Бұл отбасы жанұядай болып кеткен. Арасында бір қыз бар, хаты орыс тегін еміз. Кім десеңіз, ерке қыз Алина Герц. Шәкірттерім бар, күні кеше ұядан ұшқан. Қазақстанды жарып жүр, самая вышка. Жай ғана жігіттер, қауылдың қарапайым. Бір қошемет соларға, Артур мен Райм. Таңыстырып өтейін ару қыз Маринаны. Бар бойына сақтаған ариманын. Көпшілікке таныс оралдың мақтанышы. Даусынмен қаратар тіпті американы. Тобымызда жыбырлақ бар, таныс бол. Ол белесе өртенеді таныс бол. Танцы на ТНТ жобасына шықты. Димаш деген жігіттер жалпы мықты. Лирикаға толы ішкі дүниесі. Мейрамбек пен Жеңіс ерекше дауыс иесі. Оған қоса Рамазан мен Әділде. Мен сенемін, танытады өздерін әлі де. Бұл менің отбасым, шағын мектеп. 3 жылдай оқыдық осы жерде төгіп еңбек. Оралдың намысын қорғайтын топпыз. Қосылам десеңіз есік ашық, замок салған жоқпыз. Көрсетеміз жастарға бағыт бағдар. Өз өзін тану, сонымен қатар. Мықты әнші шығару ол қыздардан. Артық болса кем емеспіз шетелдік жұлдыздардан. Бұл топта не бір талант, не бір дарын. Құтты болсын бастаған қадамдарын. Ең бастысы сен халға қойған мақсатыңа. Сонда ғана орындалар армандарын. Халқымыз шексіз мына жиналған көрерменге. Әр қашан құшағын жаяр кеңге. Қажет емес байлық та, құр атақ та. Не жетсін шынайы қошеметке бөленгенге.